because of your policies, your agrarian experiments, your social and political organization, the direct executions of many thousands of people, many innocent families suffered. The country itself also suffered because of your policies. Many of your fellow Cambodians want to know whether you feel any remorse, whether you acknowledge that you also made very serious mistakes while you were in power. ទីមួយវាសោតរបស់ខ្ញុំក៏ដូចជាវាសោតរបស់ចលនាខ្ញុំវានៅថ្មីវានៅខ្ចីជាបន្តបន្តហើយទឹកដីវាចិត្តមកខ្ញុំជន់ជន់ហើយចិត្តរស់ស្រាយប្រាប់ដែរដូច្នោះកងក្នុងការដោះស្រាយហ្នឹងវាមានខុសអានេះដែលខ្ញុំជម្រាបឲ្យគឺថាខ្ញុំទទួលស្គាល់ពីនេះខ្ញុំទទួលស្គាល់នៅក្នុងសភាឬបានសរសេរអ្នកណាគេបន្ទោសខ្ញុំគេកិនខ្ញុំគេមានសិទ្ធិរបស់គេ